Os ydych chi wedi cyrraedd oed pensiwn y wladwriaeth a bod gennych chi unrhyw faterion iechyd tymor hir, efallai y byddwch chi, neu'r unigolyn sy'n derbyn gofal gennych chi, yn gymwys i dderbyn Lwfans Gweini. Bydd dal yw hwn i bobl a chyflwr iechyd meddwl neu gyflwr corfforol tymor hir sy'n effeithio'n sylweddol ar ei bywyd bob dydd. Mae'n seiliedig ar y gofal sydd ei angen arnoch, nid beth rydych chi'n ei gael. Os oes angen help arnoch chi i ofalu amdanoch chi eich hun neu am rywun sydd gyda chi, i'ch helpu chi gadw'n ddiogel ac atal damweiniau, efallai y byddwch chi'n gymwys. Mae'r Lwfans Gweini'n berthnasol i amryw o gyflyrau fel colli cof, colli cliw neu iselder. Dydy'r Lwfans Gweini ddim yn seiliedig ar eich cyfraniadau yswiriant gwladol, eich incwm na'ch cynilion, a does dim treth arno. Gallwch chi hawlio drosoch chi eich hun, neu ar ran rhywun sy'n derbyn gofal gennych chi, os nad ydyn nhw'n gallu ymgeisio drostyn nhw eu hunain. Edrychwch ar-lein i weld ydych chi'n bodloni'r amodau gofynol. Gallech chi hefyd ofyn am wiriad bydd-dal gan un o gynghorwyr Carers UK. Os ydych chi'n ymgeisio, ceisiwch roi cymaint o wybodaeth a phosibl ynghylch sut mae eich cyflwr iechyd neu eich anabledd yn effeithio arnoch chi o ddydd i ddydd. Mae yna wahanol gyfraddau wythnosol gan ddibynnu faint o gymorth sydd ei angen arnoch chi. Os oes angen help neu oruchwyliaeth yn aml arnoch chi yn ystod y dydd neu'r nos, efallai bydd gennych chi hawl i'r gyfradd is. Os oes angen y cymorth hwn arnoch chi yn ystod y dydd a'r nos, efallai y gallwch chi hawlio'r gyfradd uwch. Mae ragor o fanylion a'r cyfraddau presennol i'w gweld ar wefan Carers UK. Fydd y Lwfans Gweini ddim yn effeithio'n anffafriol ar unrhyw fudd-daliadau eraill rydych chi'n ei cael, nac ar unrhyw fudd-daliadau mae unrhyw un arall yn ei hawlio yn eich aelwyd. A dweud y gwir, fel gofalwr, gallai hyd yn oed eich helpu chi i hawlio budd-daliadau eraill fel credyd pensiwn. Os oes gan rywun salwch angheuol, bydd reolau arbennig yn berthnasol sy'n gallu golygu y caiff y cais ei drin yn gyflym ac y bydd y gyfradd uchaf yn cael ei thalu. Os oes angen cymorth arnoch chi ynglyn â hyn, mae croeso i chi gysylltu ag un o gynghorwyr Carers UK. Os yw eich cyflwr yn newid, fel reol mae'n syniad da trafod hyn gyda'ch ynghorydd budd-daliadau. Enghraifft, efallai y bydd angen newid os oes angen i chi fynd i ysbyty neu ofael preswyl. Mae'n bwysig cofio roi gwybod i'r swyddfeydd budd-daliadau perthnasol lle rydych chi'n byw am unrhyw newidiadau i'ch amgylchiadau cyn gynted â phosibl. Os hoffech chi ddysgu mwy, mae llawer mwy o wybodaeth ac arweiniad ar ein gwefan, sef carersuk.org, neu gallwch chi e-bostio advice@carersuk.org. Beth bynnag rydych chi'n ei wynebu, rydyn ni yma i helpu drwy'r amser.